El grito de Pablo resonó en la cocina como un trueno en la tormenta del Ebro. Eres un mentiroso, Miguel. Todo este tiempo, y ahora esto. Mi corazón se detuvo, el vaso de vino tinto que sostenía se resbaló de mis dedos y se hizo añicos contra el azulejo andaluz del suelo, salpicando gotas rojas como sangre fresca. En ese instante, supe que el fin de semana en Tarragona, que había empezado como un refugio, se había convertido en el epicentro de mi ruina personal. Corrí hacia la puerta trasera, el sol de la tarde catalana quemándome la nuca, pero era el peso de sus palabras lo que me aplastaba. Detrás de mí, la casa de piedra del siglo XVIII que Juan había heredado de su familia en las afueras de Tarragona parecía un mausoleo de secretos enterrados bajo viñas y olivos centenarios. Yo, Miguel, un chico de Barcelona de 28 años que había huido de la ciudad para lamer mis heridas emocionales, nunca imaginé que el padre de mi mejor amigo guardaría un abismo que nos tragaría a todos. Era viernes por la tarde cuando llegué a la estación de tren de Tarragona, con el equipaje ligero y el alma pesada como el plomo. Pablo me había invitado insistentemente: ven, tío, Tarragona te va a curar. Mi casa es tu casa, y mi viejo hace el mejor paella que probarás en tu vida. Pablo, con su risa contagiosa y su pelo revuelto como las olas del Mediterráneo, era mi ancla desde la universidad. Habíamos compartido noches de fiesta en las Ramblas, confidencias sobre amores fallidos y sueños de escapar de la rutina barcelonesa. Él, el eterno optimista, ingeniero naval en el puerto; yo, el diseñador gráfico freelance que acababa de romper con mi novio de 2 años, un tipo tóxico que me había dejado sintiéndome como un fantasma en mi propia piel. El viaje en tren había sido un borrón de campos dorados y el rumor del mar acercándose. Tarragona, con sus murallas romanas y su aroma a sal y jazmín, siempre me había parecido un bálsamo. Bajé en la estación, el aire cálido de finales de primavera envolviéndome como un abrazo familiar. Pablo me esperaba en su viejo Seat Ibiza rojo, pitando con esa impaciencia suya que me sacaba una sonrisa forzada. Miguel, cabrón. Al fin. ¿Listo para desconectar? Me abrazó con fuerza, su colonia cítrica mezclándose con el olor a mar que siempre lo perseguía. Subí al coche, y mientras serpenteábamos por las carreteras secundarias hacia las colinas, me contó sobre su semana, un proyecto de reparación en el muelle que lo tenía exhausto, pero con un brillo en los ojos que hablaba de una chica nueva, Marta, una camarera del barrio del Serrallo. Llegamos a la masía familiar justo cuando el sol empezaba a bajar, tiñendo los olivos de oro líquido. La casa era un sueño rústico, paredes de piedra caliza cubiertas de hiedra, un patio con una fuente borboteante y vistas al mar que se extendía como una promesa infinita. Juan, el padre de Pablo, salió a recibirnos con una sonrisa que iluminaba su rostro curtido por el sol. A sus 52 años, Juan era un hombre de presencia imponente, alto, con hombros anchos de quien ha trabajado la tierra toda la vida, el pelo plateado corto y ojos verdes que parecían haber visto tormentas atlánticas. Viudo desde que yo lo conocía, su esposa había muerto en un accidente de coche cuando Pablo era adolescente. Juan regentaba una pequeña bodega familiar, produciendo vinos que ganaban premios en ferias locales. Bienvenido, Miguel. Pablo no para de hablar de ti, dijo con esa voz grave y cálida, típica de los tarraconenses, mientras me daba un apretón de manos firme. Su tacto era áspero, marcado por años de vendimias, pero había una gentileza en su mirada que me desarmó por un segundo. Cenamos en el patio, paella humeante con azafrán que perfumaba el aire, ensalada de tomate con aceite de oliva virgen y pan crujiente. Hablamos de todo y de nada, del fútbol, del calor que ya apretaba, de cómo Tarragona resistía el turismo masivo mejor que Barcelona. Pablo bebía sangría a sorbos rápidos, riendo con anécdotas de la uni, pero yo notaba en Juan una quietud, como si midiera cada palabra. Esa noche, después de que Pablo se retirara a su habitación con una cerveza en la mano y promesas de una ruta de senderismo al día siguiente, me quedé ayudando a Juan a recoger. El vino tinto de su bodega, un garnacha robusto, me había soltado la lengua más de lo habitual. ¿Estás bien, hijo? Pareces distraído, me dijo mientras lavábamos los platos en el fregadero de piedra. Su hombro rozó el mío accidentalmente, y un escalofrío me recorrió la espina dorsal. No era nada, me dije, solo el alcohol y el cansancio. Pero respondí con honestidad cruda: acabé con Alex la semana pasada. ¿Fue feo? Me siento como si no supiera quién soy ya. Juan se detuvo, el agua corriendo entre sus dedos. Me miró de esa forma penetrante, como si pudiera leer las grietas en mi armadura. El amor duele, Miguel.
Pero duele más cuando lo niegas. Mi mujer. Ella lo sabía todo de mí, y aún así me quiso. Sus palabras colgaban en el aire, cargadas de un peso que no entendí entonces. Asentí, murmurando un gracias, y subí a mi habitación, la del huésped, con vistas a los viñedos. Me tumbé en la cama, el colchón hundido oliendo a lavanda seca, y por primera vez en días, dormí sin pesadillas. El sábado amaneció con un sol implacable, el tipo de luz mediterránea que te obliga a vivir en el momento. Pablo me arrastró a la playa de Arrabasada, a unos kilómetros de la Masía. Conducía cantando flamenco pop por la radio, el viento salado entrando por las ventanas abiertas. Hoy te reseteo, Miguel. Nada de dramas urbanos. Solo mar, sol y quizás una siesta eterna. La playa era un paraíso virgen, arena fina dorada, aguas turquesas lamidas por acantilados rocosos, y en la distancia, las ruinas del anfiteatro romano como guardianes silenciosos. Nos tendimos en toallas raídas, Pablo untándose crema solar con exageración cómica mientras yo intentaba no pensar en cómo mi cuerpo, delgado, con tatuajes discretos en los brazos, se comparaba con el suyo, atlético y sin complejos. Hablamos de Marta, ¿es lista, tío? No como las de Barcelona, todas postureo. Dice que quiere venir a cenar mañana. Yo sonreí, pero mi mente divagaba hacia Alex, hacia las noches en que me había sentido invisible en su cama. Nadamos hasta que el agua nos enfrió los huesos, y luego, exhaustos, volvimos a la masía para una siesta. Pablo se echó en el sofá del salón, roncando al instante, mientras yo deambulaba por el jardín. Allí encontré a Juan, podando rosales bajo el cobertizo. Sudaba, la camisa pegada a su torso, revelando músculos que el tiempo no había erosionado del todo. ¿No descansas?, preguntó, sin levantar la vista de las tijeras. Demasiado revuelto por dentro, admití, sentándome en un banco de madera astillada. Hablamos entonces de verdad. De la viudedad de Juan, de cómo había criado a Pablo solo, trabajando de sol a sol en la bodega. Es un buen chico, pero terco como su madre. No sabe lo que es cargar con secretos. Sus ojos se nublaron, y por un instante, juré ver un destello de algo prohibido, algo que hacía eco en mis propios abismos. Le conté sobre mi infancia en un barrio obrero de Barcelona, sobre el padre ausente y la madre devota que rezaba por mi salvación cuando descubrió mis primeros amores juveniles. Juan escuchaba, asintiendo, y cuando puse mi mano en su rodilla para enfatizar un punto, un gesto inocente, nacido de la vulnerabilidad, no la retiró. Al contrario, cubrió la mía con la suya, callosa y cálida. Los secretos nos comen vivos, Miguel. Pero a veces, compartirlos es el primer paso para respirar. Ese roce duró segundos eternos. Luego, Pablo gritó desde la casa: «Despertad, perezosos. Hora de vino». Nos separamos como si nada, pero el aire entre nosotros había cambiado, cargado de electricidad estática. La cena esa noche fue un ritual catalán perfecto: butifarra con monjetes, pan con tomate frotado con ajo, y el vino de Juan fluyendo como un río subterráneo. Pablo estaba eufórico, planeando la boda hipotética con Marta, mientras Juan y yo intercambiábamos miradas fugaces, como conspiradores en una trama invisible. Después, Pablo insistió en una fogata en la playa. Cargamos leña en el maletero y bajamos al arenal, el cielo estrellado como un manto de terciopelo negro salpicado de diamantes. La hoguera crepitaba, lanzando chispas al aire salino. Pablo tocaba la guitarra, baladas de Serrat que hablaban de amores perdidos y mares traicioneros. Yo bebía de una botella de ron que habíamos traído, el fuego reflejándose en mis ojos. Juan se sentó a mi lado, su rodilla rozando la mía en la arena fría. «Cuéntame más de ti», murmuró cuando Pablo se alejó a orinar detrás de unas rocas. Le hablé de mis miedos, de ser gay en una sociedad que aún susurraba maricón en las esquinas, de cómo Alex me había hecho dudar de mi valor. Juan escuchaba, su mano en mi hombro ahora deliberada. «Yo también lo sé, Miguel. Lo que es esconder una parte de ti». Mi mujer lo aceptó, pero el pueblo. Tarragona es hermosa, pero conservadora. Hay cosas que no se dicen en voz alta. ¿Era una confesión velada? Su aliento olía a vino y humo, y cuando se inclinó, nuestros labios se rozaron en un beso tentativo, como el primer sorbo de un caldo añejo. Fue suave, exploratorio, cargado de años reprimidos. Me aparté primero, el corazón martilleando.
Juan, esto. Pablo. Lo sé, susurró. Pero esta noche, solo somos dos almas perdidas. Pablo regresó entonces, ajeno a todo, y la fogata se convirtió en risas y canciones hasta que el sueño nos venció. Dormimos en la masía, pero yo no pegué ojo, el fantasma de ese beso acechándome como una ola que se retira para volver más fuerte. El domingo empezó con normalidad falsa, desayuno de churros y chocolate caliente en la cocina, planes para visitar el acueducto de Les Ferreres. Pero el aire estaba espeso, como antes de una tormenta de levante. Pablo notó mi distracción. ¿Qué te pasa, Miguel? Pareces un zombi. Nada, resaca, mentí, evitando los ojos de Juan, que preparaba el café con movimientos precisos. Fuimos al acueducto, esa maravilla romana que se eleva sobre el paisaje como un puente al pasado. Caminamos por sus arcos, el viento silbando a través de las piedras milenarias. Pablo posaba para fotos, yo fingía interés en la historia, pero mi mente estaba en el beso, en la calidez de la mano de Juan. ¿Era deseo? ¿Curiosidad? ¿O el vacío que Alex había dejado, clamando por ser llenado? De regreso, Marta llegó para la comida. Era una mujer vibrante, con el pelo negro recogido en una coleta desordenada y una risa que llenaba habitaciones. Juan la recibió con calidez paternal, Pablo con besos torpes. La mesa se llenó de platos, escudella, conejo a la cazadora, tarta de Santiago. Hablamos de todo, de la crisis económica que azotaba las bodegas, de los turistas ingleses que invadían las playas, pero bajo la superficie, yo sentía la corriente subterránea. Después de comer, mientras Pablo y Marta paseaban por el jardín, Juan me llevó a la bodega subterránea. Era un laberinto de barriles de roble, el aire fresco y terroso oliendo a fermento y tierra húmeda. Necesitamos hablar, dijo, encendiendo una linterna que proyectaba sombras danzantes en las paredes de piedra. Allí, en la penumbra, me confesó todo. No era solo un beso impulsivo. Juan había sido gay toda su vida, pero había vivido una doble existencia, casado con la madre de Pablo por presión familiar, amando en secreto a hombres en las sombras de Tarragona. Su último amante, un pescador del puerto, había muerto en un accidente hace 10 años, dejándolo roto. Te vi llegar, Miguel, y recordé lo que es sentir vivo. Pero esto es un error. Pablo no lo entendería. Él es recto como una flecha, y yo lo he protegido de mis demonios. Sus palabras me golpearon como un mazazo. ¿Por qué me lo dices ahora? Porque anoche crucé una línea. ¿Y tú? Tú mereces honestidad, no otro secreto que te coma por dentro. Lo besé entonces, con furia contenida, mis manos en su nuca plateada. Fue un beso de absolución y desesperación, cuerpos chocando contra un barril, el vino goteando como lágrimas. Pero el éxtasis duró poco, oímos pasos arriba. Nos separamos, jadeantes, y subimos como si nada. La tarde se desmoronó. Pablo y Marta se fueron a la ciudad, dejándonos solos. Intentamos ignorarlo, pero la tensión era un cable vivo. Cenamos en silencio, el tinto sabiendo amargo. Y entonces, el teléfono de Juan sonó, un vecino, chismorreando sobre dos hombres en la playa anoche. Alguien nos había visto. Pablo volvió inesperadamente esa noche, olvidando su chaqueta. Entró como un vendaval, y nos encontró en el salón, Juan y yo, demasiado cerca, mis dedos aún rozando su brazo. El grito que soltó fue el de un animal herido. ¿Qué coño es esto? Miguel, ¿con mi padre? Eres mi amigo, joder. ¿Y tú, papá? ¿Desde cuándo? La verdad salió a borbotones, las confesiones de Juan, mis mentiras por omisión, el beso en la playa visto por ojos maliciosos. Pablo se revolvió como un toro en la plaza, acusándonos de traición, de pervertir su refugio familiar. Has destruido todo. Mi casa, mi infancia. Todo era una mentira. Golpeó la mesa, platos volando, y salió dando un portazo, el motor de su coche rugiendo en la noche. Me quedé allí, roto, mientras Juan se derrumbaba en una silla, la cabeza entre las manos. Lo he perdido todo otra vez, murmuró. Pero el dolor no terminó ahí. Al día siguiente, Pablo me llamó, vuelve a Barcelona. No quiero verte nunca más. ¿Y papá? Que se pudra con sus secretos.
El regreso a Barcelona fue un infierno en tren. Las vías del Mediterráneo desfilaban como recuerdos borrosos, el acueducto altivo, la playa de Arrabasada con su arena manchada por huellas que no borraría el mar. Me senté en un asiento pegajoso, la cabeza contra la ventana vibrante, lágrimas silenciosas trazando surcos en mi rostro. ¿Cómo había pasado? Un fin de semana de sanación se había convertido en una traición que me marcaba como a Caín. Llamé a mi madre desde la estación de Sants, su voz devota filtrándose a través del teléfono: «Hijo, el Señor prueba a los suyos. Reza, Miguel, y todo se arreglará». Pero sus palabras, impregnadas de ese catolicismo barcelonés que me había ahogado de niño, solo avivaron la ira. ¿Rezar por qué? ¿Por amar a un hombre que podría haber sido mi salvación, pero que era el padre de mi mejor amigo? Los días siguientes fueron un limbo gris. Mi apartamento en el Eixample, con sus balcones modernistas y el bullicio de la Gran Vía, se sentía como una celda. Trabajaba en diseños freelance para marcas de moda que no me importaban, noches en vela viendo series españolas sobre amores imposibles, Veneno, Paquita Salas, buscando consuelo en historias ajenas. Intenté contactar a Pablo, mensajes sin leer, llamadas que iban al buzón. Por favor, déjame explicarte. No fue planeado. Te quiero como a un hermano. Silencio ensordecedor. Juan me escribió una vez, un email breve desde su cuenta de la bodega: «Lo siento, Miguel. He herido a mi hijo por egoísmo. Vuelve a tu vida, yo cargaré con esto». Sus palabras eran un adiós, pero en mi pecho ardía un vacío que solo él podía llenar. Recordaba su olor a tierra y vino, la forma en que sus ojos verdes se suavizaban al mirarme, como si yo fuera el primer rayo de sol después de una galerna. Era romántico, sí, pero también pecaminoso en el contexto catalán conservador, donde las familias como la de Juan aún susurraban sobre esos vicios en las misas dominicales de la Catedral de Tarragona. Una semana después, el conflicto estalló de nuevo. Recibí un paquete en el correo, una botella de su garnacha, con una nota manuscrita. «Bebe y recuerda que el tiempo cura las viñas quemadas». Joder. Mi corazón se aceleró. La abrí esa noche, sola en mi balcón, el vino bajando como fuego líquido. Llamé a Juan, el teléfono temblando en mi mano. «No puedo olvidarte», dije cuando contestó, su voz ronca al otro lado. «Esto no termina aquí». Hablamos hasta el alba, de sus noches solitarias en la Masía, de cómo Pablo había cortado todo contacto, mudándose temporalmente con Marta a un piso en Reus. «Me odia, Miguel. Dice que soy un hipócrita, que le robé su inocencia». Juan lloró entonces, un sollozo profundo que rompió algo en mí. «Ven», le supliqué. «Hablemos en persona. No puedo seguir así». Llegué a Tarragona un viernes lluvioso, el levante azotando las olas contra el puerto. Juan me esperó en la estación, su figura recortada contra el cielo plomizo, más delgado, ojeras marcadas como surcos en la tierra seca. Nos abrazamos en el coche, un abrazo que duró demasiado, sus manos en mi espalda como anclas. «Te he echado de menos», murmuró contra mi pelo. La Masía estaba vacía, el patio cubierto de hojas otoñales prematuras. Hicimos el amor esa tarde, en su habitación principal, la que compartió con su esposa, con una ternura desesperada que borraba las culpas. Sus cuerpos, uno joven y ansioso, el otro maduro y experimentado, se entrelazaron como raíces de olivo centenario. Fue romántico, humano, besos que sabían a sal y a vino, susurros de «te necesito» en la penumbra de las cortinas de lino. Pero después, tumbados en sábanas revueltas, la realidad nos aplastó. «¿Y Pablo?», pregunté, mi cabeza en su pecho velludo. «Lo perderé para siempre si sigue así», respondió, su voz quebrada. No nos equivocamos. 2 días después, Pablo irrumpió en la Masía. Había recibido una foto anónima, probablemente del mismo chismoso del pueblo, de Juan y yo saliendo de un bar en el Part Alta, tomados de la mano. «Basura. Los dos sois basura», gritó, lanzando la foto al fuego de la chimenea. Juan intentó calmarlo. «Hijo, escúchame. No es lo que piensas. Es amor, Pablo. Amor de verdad». Pero Pablo, con los ojos inyectados en rabia, vio solo traición. «¿Amor? Estás jodiendo a mi mejor amigo». «¿Desde cuándo, papá? ¿Mientras mamá vivía? La engañaste con tíos».
La acusación fue un puñal. Juan palideció, revelando entonces el secreto más oscuro: no, nunca había engañado a su esposa. Ella lo sabía todo desde el principio, y su matrimonio fue un pacto de amor incondicional. Pero después de su muerte, Juan se había hundido en la culpa, jurando celibato hasta que yo llegué, reavivando llamas que creía extinguidas. Pablo no escuchó. «Eres un monstruo. Me has mentido toda la vida». Salió de nuevo, esta vez jurando no volver. Yo intenté seguirlo, pero Juan me detuvo: «Déjalo. Necesita tiempo. Y nosotros. Nosotros merecemos intentarlo». Pero el intento fue frágil. Los meses siguientes fueron un torbellino de pasión y dolor. Volvía a Tarragona los fines de semana, robando momentos en la bodega, en la playa al amanecer, donde el mar parecía absolvernos. Juan me enseñó a vendimiar, sus manos guiando las mías en las uvas maduras, hablando de la tierra como metáfora de la vida: se rompe, sangra, pero renace. Nuestro amor era profundo, humanizado por las charlas nocturnas sobre libros. García Lorca, con sus odas a la Granada prohibida y paseos por el Mediterráneo, donde el horizonte borraba las fronteras entre hombres. Sin embargo, los conflictos no cesaban. El pueblo murmuraba, el viudo con el chico de la ciudad. Juan perdió clientes en la bodega, fieles devotos que boicoteaban sus vinos. Yo lidiaba con mi propia culpa, soñando con Pablo, su amistad perdida como una extremidad amputada. Una noche, en un arrebato, le propuse a Juan: «Vámonos. ¿A Barcelona, o a Madrid? Empecemos de cero». Él dudó, sus ojos nublados. «Esta es mi tierra, Miguel. Mis raíces. Y Pablo. Algún día volverá». La decisión difícil llegó en Navidad. Pablo envió una carta, no a Juan, sino a mí: «Si lo quieres, déjalo. No destruyas más a mi familia». Las palabras me desgarraron. Pasé la Nochebuena solo en Tarragona, Juan en una cena familiar con parientes lejanos que lo miraban de reojo. Al amanecer del 25, lo encontré en la playa, mirando el mar con una botella en la mano. «Elige», le dije, la voz rota por el viento. «O tu hijo, o yo». Lloró, un hombre roto por el amor. «Te elijo a ti». «Pero Pablo». «Dios, Pablo». El clímax estalló esa misma tarde. Pablo apareció, no solo, sino con Marta y un puñado de familiares. Habían planeado una intervención, catalana y católica a partes iguales: curas, consejos, presiones para que Juan se reformara. La masía se llenó de voces airadas, el aroma a turrón y cordero navideño ahogado por el veneno. «Es un pecado». «Piensa en tu alma, Juan», gritó una tía, blandiendo un rosario. Yo me quedé al margen, invisible al principio, hasta que Pablo me vio. «Tú. El causante de esto. Lárgate de aquí». Intenté hablar, explicar el amor que nos unía, pero él me empujó, su rostro contorsionado por el odio. «No hay amor en la traición. Has seducido a mi padre, pervertido». Juan intervino entonces, su voz un trueno: «Basta. Miguel no sedujo a nadie. Yo lo amé primero. Y tú, hijo, has vivido en mi mentira porque te protegí. Pero ya basta de secretos. Soy gay, Pablo. Siempre lo he sido. Y lo siento, pero no me arrepiento de amar». El silencio fue ensordecedor. La familia se retiró en murmullos escandalizados, Marta arrastrando a un Pablo pálido como la nieve de los Pirineos. Quedamos solos, Juan y yo, en el patio vacío, el Belén navideño burlándose de nosotros con sus figuras inertes. Los días post-Navidad fueron un purgatorio lento. Pablo desapareció de nuevo, esta vez mudándose a Valencia con un trabajo temporal en los astilleros, cortando todo lazo. Sus redes sociales, antes llenas de fotos de paellas y atardeceres en Tarragona, se convirtieron en un desierto. Yo, atrapado entre la culpa y el amor, empecé a cuestionar todo. ¿Era esto romántico, o solo una rebelión contra el mundo? Juan, por su parte, se hundió en la bodega, trabajando hasta el agotamiento, sus vinos ganando amargura en el roble. Una noche de enero, con el mistral helado azotando las colinas, discutimos por primera vez. «No puedes seguir así», le grité en la cocina, el fuego de la estufa crepitando como testigo. «Tu familia te ha repudiado, y Pablo te odia.
¿Vale la pena? Él se volvió, los ojos rojos de insomnio. Tú no entiendes. Esta tierra es mi sangre. Perder a Pablo es como arrancarme el corazón, pero perderte a ti sería morir 2 veces. Sus palabras me ablandaron, y nos reconciliamos en la cama, un sexo urgente y catártico que borraba las grietas temporales. Pero la semilla de la duda había germinado. Empecé a investigar en secreto, busqué en viejos álbumes de fotos de la Masía, encontré cartas amarillentas de la esposa de Juan, palabras de amor incondicional, te amo entero, Juan, con tus luces y sombras. Lloré al leerlas, sintiéndome como una intrusa en un duelo inconcluso. El Alto Trao llegó en marzo, con la llegada de la primavera y sus tormentas inesperadas. Recibí una llamada de Marta. Pablo está mal, Miguel. Bebe demasiado, discute conmigo. Dice que todo es por ti. Ven a Valencia, por favor. Habla con él. Dudé, pero Juan insistió, ve. Arréglalo. Yo esperaré. Valencia era un caos de fallas y pólvora, el aire cargado de humo y azahar. Encontré a Pablo en un bar del Carmen, encorvado sobre una caña de cerveza, barba descuidada y ojos hundidos. Vete, gruñó al verme. Pero me senté, pidiendo 2 aguas del Valencia, y hablé. Le conté todo, mi dolor por Alex, como el refugio en Tarragona me había salvado, como el amor por Juan había nacido de la vulnerabilidad compartida, no de la seducción. No te traicioné, Pablo. Te quiero. Y a tu padre lo amo porque es bueno, humano, no un monstruo. Él escuchó, las lágrimas mezclándose con la espuma de la cerveza. Creía que mi vida era normal. Mamá muerta, papá viudo fuerte. ¿Y ahora, esto? Me siento traicionado, Miguel. Como si todo fuera una farsa. Le hablé de la carta de su madre, de cómo ella había amado a Juan entero. Tu padre no te mintió por maldad. Te protegió porque te ama más que a nada. Horas después, en su piso alquilado con vistas al Turia seco, Pablo rompió. Lo echo de menos. A los 2. Lloramos juntos, hermanos en el exilio emocional, y al amanecer, me abrazó, vuelve con él. Pero dile que lo perdono. Poco a poco. El regreso a Tarragona fue como renacer. Juan me esperaba en la estación, flores silvestres en la mano, romero y tomillo, olores de nuestra tierra. Le conté todo en el coche, y por primera vez, vi esperanza en sus ojos. Es un comienzo, dijo, besándome en la frente. Pero la vida no es un cuento de Lorca sin espinas. La reconciliación con Pablo fue lenta, salpicada de llamadas tensas y visitas incómodas. La primera cena familiar, en Pascua, fue un campo minado, Pablo y Marta de un lado de la mesa, Juan y yo del otro, platos de fideuá pasando como ofrendas de paz. Hablamos de trivialidades, el tiempo, el vino, pero bajo la superficie bullían las corrientes. Pablo evitó mis ojos, llamando a Juan papá con rigidez, pero al final de la noche, me dio un abrazo torpe, gracias por venir. Por intentarlo. El pueblo, sin embargo, no perdonaba fácilmente. Un artículo en el periódico local de escándalo en la bodega Ferré, el viudo y su amante joven nos salpicó de lodo. Juan perdió la mitad de sus clientes, la bodega al borde de la quiebra. Yo ofrecí ayuda financiera, pero él se negó, esto es mío. Lo resolveré como hombre. La decisión más dura vino en mayo, con la vendimia. Trabajamos codo a codo en los viñedos, el sol quemando nuestra piel, uvas reventando bajo nuestras manos. Casémonos, le propuse una noche, tumbados en una manta bajo las estrellas, el aroma a mosto impregnando el aire. Legalmente, en Barcelona. Démosle a Pablo una familia de verdad. Juan se tensó. Miguel, soy viejo para eso. ¿Y el pueblo? Pero en sus ojos vi el anhelo. Sí, murmuró al fin. Por ti, sí. La noticia filtró, y el backlash fue feroz. Familiares distantes cortaron lazos, el cura de la parroquia local sermoneó desde el púlpito sobre los pecados de Sodoma. Pablo, ahora en Reus con Marta, me llamó furioso, ¿estás loco? ¿Casarte con mi padre? Es asqueroso. Colgó antes de que pudiera responder, y supe que la herida se había reabierto. El clímax final llegó en junio, en la playa de Arrabasada, ese lugar que había sido testigo de nuestro primer beso.
Habíamos planeado una ceremonia íntima, solo nosotros, Pablo, si venía, Marta y un funcionario de Tarragona progresista. Pero Pablo apareció solo, no para celebrar, sino para confrontar. No lo hagas, Miguel. Él te destruirá como destruyó a mamá. La acusación fue un relámpago. Juan, pálido bajo el sol poniente, reveló el secreto último: su esposa no había muerto en un accidente simple. Había sido suicidio, después de años luchando contra un cáncer que ocultó para no cargar a la familia. Me culpé por no salvarla, por mis deseos. Pero ella me liberó, Pablo. Vive, amor, me dijo en su carta final. Pablo se derrumbó en la arena, sollozos que el mar ahogaba. ¿Por qué no me lo dijiste? Te habría ayudado. Nos abrazamos los tres entonces, un círculo roto recomponiéndose bajo el cielo crepuscular. Lo siento, murmuró Pablo. Os quiero. A los dos. La boda se celebró esa misma tarde, improvisada y perfecta, votos en catalán y castellano, anillos de plata grabados con viñedos entrelazados, el mar como testigo eterno. Pablo estuvo allí, de pie con Marta, su mano en el hombro de Juan, lágrimas surcando su rostro curtido por el sol. No fue un final feliz de telenovela, fue humanamente imperfecto, con abrazos incómodos y promesas frágiles. Pero en ese momento, con las olas lamiendo nuestros pies descalzos, supe que el amor de este amor prohibido, maduro, profundo, había triunfado sobre los secretos. Los meses siguientes trajeron sanación lenta. Pablo volvió a la Masía, no como hijo pródigo, sino como hombre reconciliado. Cenábamos juntos los domingos, paella, debates sobre fútbol, el Barça siempre ganando en nuestras discusiones, y poco a poco, confidencias. Él me contó de sus miedos a la paternidad con Marta, yo de mis sueños de diseñar campañas para causas LGTB en España. Juan, revitalizado, expandió la bodega con vinos de autor etiquetados con frases de Lorca: verde que te quiero verde. El pueblo murmuraba aún, pero algunos que el barman del Part Alta, la viuda del pescador, nos apoyaron en silencio, recordándonos que Tarragona, bajo su armadura romana, albergaba corazones abiertos. No todo fue rosa. Hubo noches en que la culpa me despertaba, el fantasma de Alex susurrando dudas, o cuando Juan, en sus momentos de melancolía, hablaba de su esposa con un cariño que me hacía sentir eclipsado. Ella fue mi primer amor verdadero, admitía. Tú eres el segundo. Aprendí a convivir con eso, a celebrar el poliamor del alma, amores que se suman, no que compiten. Pablo y yo reconstruimos nuestra amistad en fragmentos: una cerveza en el Serrallo, una ruta de senderismo por el delta del Ebro, donde el arrozal se extendía como un mar verde. Perdóname por juzgarte, me dijo una tarde, mientras remábamos en un bote alquilado. Pensé que eras el villano, pero eras solo humano. Le sonreí, el sol reflejándose en el agua. Todos lo somos, Pablo. Y eso es lo que nos salva. Un año después, en el aniversario de nuestro encuentro, volvimos a la playa de Arrabasada. Juan extendió una manta, Pablo trajo la guitarra, Marta el vino. Tocamos canciones de Serrat, reímos de anécdotas pasadas, la fogata, el beso robado, y por primera vez, Pablo bromeó: si no fuera por ti, Miguel, mi viejo seguiría solo con sus olivos. El crepúsculo tiñó el cielo de naranjas y rosas, el mar susurrando absoluciones. Hoy, miro atrás y veo no una traición, sino una revelación. El refugio de mi amigo se convirtió en mi hogar, el secreto de su padre en mi verdad. En Tarragona, donde el pasado romano se entreteje con el presente, aprendí que el amor no es posesión, sino liberación. Duele, traiciona, reconstruye. Y en ese dolor, encontramos nuestra humanidad más profunda.